сӥзяса, перепечен, сюкасен пумитало кунооссэс Балезино ёросысь Ӟатчашур гуртын улӥсьёс. Туннэ гуртоос понна бадӟым нунал, улосчизылы, УАССР-ысь калык но сӥё-дано артистлы Николай Вахрушевлы мемориал пул усьто. Гурт арысь аре пичиоме, соин вал вераськонъёс пулэз артысь бадӟым варыже интыялозы шуыса. Если ми со доскаез отчы ке пуктысалмы, как будто ми со та гуртысь калыкез ултӥяськомы, соослэсь данзэс басьтӥськомы кадь потэ мыным. Соин ик мон даже, ну, пумит вал, но калык но озьы решить кариз, сельский сход ортчытӥмы ми соин, со сэрен, кытчы интыяломы шуыса, и вань калык шуизы, мед луоз вордскем гуртаз, пока гурт улэ, мед со улоз гуртаз. Али Николай Вахрушевлэн корка бервылыз ӧвӧл ни, но та ульча, куд-ог коркаос солэсь шудэм, гольык пыд бызьылэм дыръёссэ тодо на, калыклэн но тодэ ваёнъёссы узыресь. Лачак пиналъёс соос вал. Мамазы кулӥз, мачака вайиз ачиз пиналын. Мамаез кырӟась, и ваньзы пе соос, ваньзы соос голосистоесь вал. Тани соос: Саня, Валер, Володя, Коля. Валя первой сестразы вал. Одӥгез Виталий нимем братсы войнае быриз. Николай Вахрушевлы мемориал пул усьтонлы кичӧлтӥсь луиз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Балезино ёрос ёзэтэз. «Удмурт кенеш» ассоциациын соослы дурбасьтӥзы. Та дыре быдэс элькунамы тодмо, сӥё-дано адямиослы таӵе мемориал пулъёс усьтыло уго. Дораз бертӥз Николай Дмитриевичмы, шыпытак вераз гурт калык пулэз усьтэм бере. Сокем данъясько ӟатчашуръёс та адямиенызы. Адями, кудӥз лэсьтӥз ачиз ассэ, кудӥз бызьылӥз гольык пыд дыр та музъем вылтӥ, и ноку но ӧз но малпаськы дыр, сыӵе быгатоз данъяны аслэсьтыз музъемзэ, аслэсьтыз калыксэ шуыса. Николай Вахрушев кырӟаз кужмо баритон куараен, ужаз удмурт радиолэн но телевидениелэн хоразы, «Италмас» ансамблен. Солы зэмзэ ик но Инмар сётэм сыӵе куара. Но ведь нокин но сое дышетымтэ. Со зэмос артист вал, зэмос кырӟась, чылкак ассэ вылэ ӝутӥсьтэм адями. Со удмурт калыклы туж бадӟым шедьтон вал. Ну, вазь улонысь кошкиз, туж бадӟым со ыштон. Дано удмурт кырӟасьлэн концерт дыръя сюлэмыз жугиськемысь дугдӥз. Николай Вахрушевез данъян пулэз кемалась ик ӧвӧл усьтэм оже ветлэмъёслэн синпелетсы вӧзы интыязы. Гурт пичи ини, шуо, но таӵе быдэстэм уж гуртлэн бырон калэ вуэмез сярысь чик но уг вера. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».